Shaboni ng Agartala. Sabona ng Bishramgons. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na din atong plaza. Hasteni thengkrung tongkhor. Tiaba dang mani sora oro zaknai purang mo. Kok shanai holong jero khognai hasteni hapong khatai. Joyoi nai tong dinoro chini khara.
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai. Buskango jerani salphai tongo afro bebak tatal rok afano kebeng nai rok ni jera najagana diari patra rok ni birman belai marangana afro subraino kebeng nai rok binimang hamya sanai rok ni birman belai kemar angana. Pandani peilawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo haina hai lam sokjafio belai ke hambai narok jottona o pandana nai tomani bagi tei kaitorni kok thairokno khna rwgui srang rwgui tomani bagi narokno ang belai ke hambai phunukjakmani bisap remchi suku tangsi naini simi tangnaisi sajorano tei chung tini bohaino salainai tei sranglainai subrai jisu koplai ongui o hawo kifilui phaiphinai afroke bo bubagra ongui phainai bo busoi khlainai ongui phaisinai subrai peila o hawo phaifrule mera busahai jottoni kesen ongui no phaikha tamoke tabuk haino hai o hawo bo phaififrule mangrung koplai haikese phainai bo Kristoni ari ongui basanai no mesen phainai diari phatra rokno mesen phainai kaitorno kebengnai bororokno dopha rokno bo mesen phainai bo soi kubui baikhe o hayungno naikol phainai poito khlainai rok abonono khatungui naisingui tonglai bini ari rokni bagui a subrai phaimani sal jerani sal ongnai o kok rokno tui chung tabo kaham ke khnalainai sranglainai tamo khe sapung tangsa sakang khnai bokhano tiyar khlai nalaigrana.
Nawi tangjanai khapangni kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothanaisa subra Jisu Kristoni mangkatharbai hainahai khapang yapari lamsok japio kiching tinini pandawo kiching khnalaibana teisrunglaibana te wansolaibana phunuk jakmani bachap rem Jisu kuni tangchini nisimi tangni chisajorana tuiwi khnawi tangjanai khapangni kiching phunuk jakmani bichap rem Jisu kuni tangchini yochang tama swijak tong poila khok tangai nalai krasiona orosung swijak nolaigo boni mokol horjlai hai bo motok kabangma thupjak boni bsago bumang thaisa swijak haifano bono kari kroksapano abo tamo saimanya amai kechora swijak noglayo kiching phunuk jakmani bijap remsani tangchi brio noglayo boni mokol horjlai hai ne motharokni bisingo bo hayung kitingui borokno busthumai tongo o horjlai hamaningkha bo busthumani aboni mari oro bo boni mokol horjlai hai tamni hinba hayung no bo busthumna phaio hayung no kiklai rona phaibi tongo bo khorago motok kwbangma nichingoro khnalaio o hayung no bono naikol sinaikha tabokhe bo saichungno naikol nai kiching bo je hotise bororok ma angbai sinai bororok je mochung tikhe tongwi manliya khabai sinai aprukhe bo se buwagra rokni buwagra subrai rokni subrai angsinai kiching bini bsago bumung thaisa swijak nichang thaisingo khok tanglaimani abono tiwi chang tabagwan solainai bo simino saimano abo tamo bo oro kothoma kahambai kosolkhe bumung rokha bugra rokni bugra mathai sao Kristo bugra bubagra nei kaham tei kubui mark sao Jisuno kaitoni seleng nei ma pharokno tiwi siai yogo boni kahambai kubui se ma plasai nangkukmani kaitoni kokthai yaphang o kokthai tongmani o kokthai bahabuthini borok wngkha johon simani kothoma kaham remsani tangsa tei tangchi brui hochung sijak nolayo luk bwchabo Jisu borokni sajla nei sawi phunukjago Paul Philippi bisap remthani tangchio sao ang naima wngkha abo Kristo saimanna bagise subra Jisu Kristono saimanna bagise bo thangwi basamani a phanno saimanna bagise bobai baksa satokjakna bagise thৈथानियो bo bobai bohai angna bagise amai ke chora swijak loklayo khnawi tangjanai khapani kiching johon simani kothoma kaham remchi brini tangsni o sao norok ano sini khaba aphano bo sini wana tabukni simi norok bono sibo sinikha nobo nukha asuk salkwangma angba norok bai mangnobla haipante nang ano siniliya Philip ano nuknai borok bo aphano bo nukha amai ke chora swijak nolayo haino hai Kristo osaini surimango bo surio nang simise kubuni kaitor haki nono sinimani phia nang rohormani Jisu Kristono sinimani abose bororokno mothang phlainai chokokno biang nuklai hamale johon simani kothoma kaham remchisnini tangthao
Kiching phunuk jakmani bisap remji sukuni tangsi than ismi tangsi dog jorawo tuma sijak tong chung khok tang horin nele grasiona ora chung sijak nolaibo bo kanmani ri thuiwo sos hajak bono kaituni kok hono chukno hani sengkrak rok bono rikthal laijak borok korai kuphur kasajak lailon kahamni ri kuphur kesung kajak gesa bini bukhukni seng kubu kongsa ongkhori phaijak abo bainabo dopharokno mesenai bo sorni raidang bai borokno kok khnaronai angur sebjaknai hakoro angur sebu bo belai jolijaknai keplaisa kaitunni bagibo yagul sunai boni rigo te boni yakungo amotui mung sijak bugra rokni bugra bokhoro rokni bokhrok amai ke chungaro sijak nolai kiching naidi thui srajak ri bono kangjak khe oro nuklayo subano hamle subrai jisu kristono belai jolijagui angurbu bo sebo omoba a aiji bisap remdok sithani tangsani smi tangdok nino tuyui chung sekang khnalaimani abo se angui tongolang khablera omo subrai jisu kristo puila phaipru nino saya bo ulo phaipifru ni kayase omo rem tisukuni ta bo sorni bokong bai borokno kok khnaronai kiching lop mung bosap remnaini tangdok ni simi tangsuku jarawo swijak tongmani kokno kok se oro omo bo puila phaiphruni koinini le tonglak bo teiwaisa phaipirok pro o hawteisa bo phaipifru a puilani koinini beibai hojak sajak khepano bo kajang kajang ke tongmani abo haike bo tonglak afruke bo belai jolijaknai kirima singsa ke bo jolijaknai je ngibo a mangna nei wone mera sani jolimung chung nuklaikha phunuk jakmani besap remchi chukuni tangchi snini smi tangchi char jarawo chung swijak nuklaibo afru ang swari khoroksano salo basajak nukha bonokhawo biri tongjak toksa toktui rokno hainei chirikhokha phaidi kaitonni panda kotoro kuthum laifaibaidi phaidi bugra rokni bahan chapaibaidi sengkrak bokhorok rokni bahan sengkrak rokni bahan korai rokni bahan tamo kusu tamo kotor bebak borokni bahan chapaibaidi amai changro swijak nuklayo kiching je borok bahan bothui bai simi tongnai borokni bahan bothui komorui thangnai amo wngkha armageddon choba paiwi sukuruk rokno bahan chaphai bai sidi hnei kobokmani kiching kaitorno ta kebengdi bo salsa jolijagui yagul sunai bo sthomnai abo belai kirima singsangnai phunuk jakmani bosap remchi chukuni tangchi chukuni smi tangni sarjarawo tamo swijak tong chung tabo kisa khok tang horin nailai hor grasiwana oro chung swijak nalaibo afro ang ayabrei te sangsarni bugra rok borokni sengkrak rok bai a korai kasajak te boni sengkrak rok bai choba nanglaina bagui kuthumjak nukha a yabrei khajakha bini bwskango soidumni samung khlainai a diari phatra bobu bobai baksa khajakha bo a soidumni samung khlaima bai a yabrei ni mari bujaknai rok tei bini kayano khulumnai rokno lama kororokha a yabrei bai diari phatra khorok nunui ganduk bai horni lego kathangno kikhlai rojaklaikha a khorok nunui ni sengkrak rok a korai kasanaini bukhukni ongkhor mane a sengbai butharjakbaikha toksa tokti rok borokni bahan okpongui chalaifaibaikha amai ke singaro swijak nulayo
belai belai ke kirima sing sakaya hai de kiching paithak jorao subrai jisu kristoni ari bai diari phatra kaitorno kebengmana borok kaitorni sajla bai choba nanglaina muchung jaklainai asuk phango asugui tongnai ma manibana a khorok nirok no gandak bai horni lego kiklai sokjaknai shaitan sano aro sokjagyako sakang kising tabo kokhe haise horni leg abole soi soi de tongna abo soi soi horni slai phanase doro ungkoknai tomono soi soi horya hingkhe oma teibu dorongkonai bukuk tui ongkhornai seng abo tamo a seng tamoklaina Hebrew bisap rembrini tangchini osao kaitoni kok engkha kathang abo engkha nangui tongo babai nini seng kubukni saifano omo bukugo omo bukhabai phola thangsa engthanigo jorabai pesa thangsa engthanigo arona sakago omo borokni bukhani muchungma bai wansukmano se romo ipis bisap remdokni tangchisni osang seijakno laibo mathangnai no khorok kate jaknai haikhe thubui nadi phia phola romani kaitoni kokno seng haikhe nadi nei aije bisap remjisani tangbrio bujung a kokno kok nuklaiota nai nai khadena mari no kaitoni kok thai busuk srai srai khe subaiwi sawi romani Subrai Jisu Kristoni bukuk tui sing ongkhormani abo boni koktaise kaitoni kokthai boni kokthai no o hayong no snamo kaitoni kokthai no nono bu mothangnai paithak ni salo hamronai sokomornai bu kaitoni a kokthai no kising sing tabokhe kisa nahori na lebana phunukjak mani bwsap rem nei chi nutiwi aroni tang sanisme tang tha jora otma sa sangkhok tang hori na lebana amno chung buskani pandawo se khle khana lainai haibana chung tini kisa na hori na lebana jora tongkhoba afru ang suari khorok sano sukno hani ongkhori phaima nukha boni yago hakorni surani bai sorni dukhui kotorma tuijak bo a dragon no romui nokha bisi saisani bagui khakha a dragon ungkha aigi ni a chibuk bono devil bo hono shaitan bo hono nokha bisi saisa laya sak bo dopharok no te lama kororoi mania tuikhe a swari bono hakoro khikhlai talarui sil boirukha nokha bisi saisa laikhe bo srapsani bagui khengui marojaknai remni chini tang sanismi tang tha bisingono bisi saisa wainei khojak sralaha khnawi tondanai khabani kiching o kok thai o beremo remni chiu bebagui waidok khuk perjaknai tang sawo se bisi saisa na teiwi chung nuklainai tamkhe kaitor waidok mung khulangkha kaisa kaisa kubui no nangphaina swkang bo waibusuk sana nangna tei judarokno bo elembago khumani slai omono khukukha kubun rokno waisa wainei suk kaitor khumang tongkese omo busuk se nangma kok nei chung wansuklai waidok o bisi saisa oro khuk perjakha phia oro shaitan bai ni bu kok tongo ohawo shaitan tongo hayung no manak sarawi tongo bo o hayung ni je prufana eba jefru norjagwano manak lai thangui pohor phaiwi sokphainai tabuk ni mol ni le o shaitan se borokni motai nokha sakani phan ganang kukrok ni bu bono bubagra bo khorok o hawo boni phan boni koplop mung mangse kaplang bo norja kese bisi saisa chengjak sinai
soba male shaitan bo phiok jak prukhe bisi saisa se gurui ang phio nai shaitan khajak kese bisi saisa phaiwi mannai aboni bagui o hani shaitan je kephano norjakna nangnai borok rok salaibaio o hao khaksang mung tobona bagui borok rok wan solaibaio bahai khe khaksang mung tobolai mano nei bahai khe teibo chasalai mano hanai borok rok wan soklai kok rok chaplaibaio samungo chukia rokno srapsani bagui tongnai aboti rokno teiwi borok rok wan solaibaio olowo khe hayungni asuk bebak tangtui raida tongmarok Kristoni arini yago sogui sinaikha hakhe bo khaksang mungrowi manglak bebak samungno charowi chasarowi manglak srapsani bagile bo je khaka tui khlaiman abo hai nugana bo yokpruole kaham kereng kebo matonglak soba yokpru mle shaitan yokpru khnawi tongnai khapani kiching bo o dragon no romui bisi saisani bagui khakha shaitanni phan kisasai phai tongkha a romui chopnai shaitan no chopnai a haine suari se angsiwo asuk phan ganang ma suari sa se angna nangliya bo sobui roijakha soba male a dragon jeng okon bian noklai male juda bisap tangsuku phunukjak mani busap remchini ni tangsini simi tangsuku jarawo hakor kok thaina jeng tabagwan soinarena hakor abo hor ni lekya jeng abo remni chini tangchiwo noklainai abo thak phlaiya hakor kuthukno se hano bo srapsani bagui khengui marjaknai tamongui kaitor shaitanno waisa romui khai chobuile phiogui rofinai na kijing abahar kemada mawa sokkawayase kaitor bono phiokmani bisingtui eba phiokmani bisingo boni nahormung kotorma kaisa tongo abono shaitanni eba shaitano teiwi jengjal kotor tamo ngui kaitor abohai ngnaru chini thani tabuk suda sijagyakho nukjagyakho abo tui haikhe kaitor kwbangma bising samung tangui tongo abo salsa pasanai nukjaknai sijaknai bosungno asukno sawo poito bai tongdi poito bai himdi nei jeng kaitorni thanio bukhano yafarsugui rona nanglainai hake jeng saiman lainai je kaitor khlaimani abo bebakno soi nei khnawi tongnai khapani kiching subrai kaitor je khlaimani abo no soi jesu jengjal kotor phaiwi tongphruobu nangboni thanio bukhano bera sogui mano bonono mathangnai phioknai khnawi tongnai khapani kiching subrai Jesu Kristo se nono phioknai nono mathangnai somsokni yakni phioknai jeng bono poito khlai boni thani bukha berlai sogwana khnawi tongnai khapani kiching phunukjakmani bachap remnai chini tangbrini simi tangdok jarawo jeng kisa khok tang horin nalebana oro jeng sijak tonglaibo apro ang asuk phangrok nukha aro asugui tongnai rok nobu nukha borok bus thumna bagaibo berjakha kaitorni kok tei Jisu siromani kok pirma bai bokhorok tangjaknai rokni pholano ang nukha borok a yabrino kholomya bini kayanobu kholomlaya gja borok talikhaw eba yago boni marinobu bujagya gja borok thangsa khe thangsakha hake Kristo bai baksa nokha bisi saisani bagui bugra angui tongkha tei kwthui tongnai rok nokha bisi saisa laya sak thangsaklak
amai ke changara seijak no laibo tebo no laibo abo no puila kathirok no mothangui tisa gramani swkang mothangui tisa jaknai rok ni bisingo khop jaknai rok borok hamjak borok kaitor ni borok se borok tei thina nanglakha borok kaitor bai Kristoni ojai ngnai borok nokha bisi saisa bo bai baksa bugra ngei tonai omai ke changara seijano lai kiching tekto kotor ni jorao kwbangma borok no Kristoni bagui theibai nai tamokhe borok Kristo bai baksa bisi saisa o thangui tongui bainai kiching sung omai khero noklaibo nung jisuna poito khlaidi haki bisi saisa o nung ma tongai nai bo bai tini chasuno khnalai grasinai biskani pando malai phisiwana afrasung te bukai tani kok thairo no tibi kaham kaham salainai srunglainai boni hamari yasaklainai kaitor nung bai tonglasithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai o panda no nai tomani bagui te panda paya sakjora khalagui naimani bagui belai ke hambai जों tini bo kwbangma kaitoni kok thairok kaham kaham khwnarogui srungrogui manduk laikha जों khwnalaikha जों poito khlai mukphlik kaisa bisingo bwsak slaiwi tisai tlangjaknai rok borok haino hai subrai bai baksakhe ohao ongkhorui maphai phibainai subrai jisu afru bugra rokni bugra ongnai subrai rokni subrai ma ongnai afru जों jotto poito khlaiwi bobai tlangjaknai rok ohao ongkhorui phailaiwi sumsok kwrui sangsar thwimung kwrui kha sangsar wanama kwrui kirima kwrui sangsaro ma tonglai phaibainai जों subraini logio mangkhe ma tonglai bai sinai o kok thairokno जों tini kaham khe khnai manlaikha srung manlaikha phaide o kok thaini bagi जों tabo kaitorno hambai rolainai tei suriwi pandano mathakma bwkhak thanglai siwana suriwana apha kaitorno no belai ke hambai nung chini bagui bwskango tongthai kaham tongthai naithok tongthai khakchangma tongthokma kwplung bwskango snamwi tongmani bagui nono belai ke hambai o panda naitonai jottoni ni bwsarokni talikao nung bai molbrum brum ma tonginani talika kaham rojadi apha nin thani suri apha kaitor nini kokthai tini जों khnalaima rokno srunglaima rokno bwkhao chuina rwkmanani chubadi tei chini sak sakni sumsok tongma rokno bebak yakarui nung bai mang khe tongmanani phan rojadi apha panda naitonai nini bwsarokni nok nukhungno yapharo apha borokni chrai rokni srungmao nung chubajadi borokni nokni jottono sak kaham rojadi apha surima jisuni ungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui जों panda pairolaisnai bwskani panda haina hai जों malai laiphiwana teibo kaitoni kokthai kaham kaham rok जों khnalaiphiwanai kaitor nononi nogo jottono hamari bai khobui tonasithang hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimo khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimo wngkha bi kubui khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchichukuni tangchi noyo korai kuphuro kasai phainaini mokol tamono kosol ongnai hwnui sajak khamung a horjlai b holongthai c seng d jatha khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number o whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai ongi manwana
जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजागदानि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ काइटानि सामं थाइरि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ दंबायबाना Choka simia nengle bebag ni bogra no manai chengle ham sakha nengle chini ya pha hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irzawa no chini o kaito hamba irzawa no chini o kaito no khambai sansar no namai chino tong na rekha nai thok ma o sing karo chino le tu kha hambai rizao
khơi nào tông khi trình lệ bề bạc nó mà nay sinh ra rồi thấy bộ chỉ ni phò la lệ thấy playa lang mà nó mà nay hamba de vaya no kaito hamba de vaya hamba de vaya no kaito hamba de vaya hamba de dawa no chini o kaito hambai rizawa no chini o kaito no khabai sansar no samai chino to na rakha nai thok ma o sing taro chừng nó nâng lệ tu bukha hồng bay về giáo hồng bay về giáo
mokolo changre chugliya bamsa di kai tor changa nini mo chong tai changle himleya ho chawi bamsa di changa Saboni nang Agartala, Sabona ning Bishramganj, Saboni nang Kanchanpur. O party muno dei na tong plaza. Hasteni Thangkrung Tongkhor. Tiaba dang mani chora wor jak nai purang mong. Kok sanai holong chero khok nai hasteni hapong khatai. Choyoi nai tong din ro chini khora. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেন নাংকুকমানি চিনি মকল চং ন জরানো টংথংনা বাগি চুবাও হাইফানো চং চিনি মকল ন নাইকল ন করওই থাঙ্গো মুইতো নারক দি 90% vision loss cheng jora jora o check up thlaijang ma baino mathage man Ashwini Netralaya norogni mokolni hamkraini bagai shalbubrung no tong borogni modern equipments the skilled shak hamnai nei rok jefruphano tongo norogni bagai Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামতাইনি যতন খাকা হামিয়া ফারে
হামবাই। Ashwini Netwala, better eyes for a better tomorrow. চকোলেটি চকোবিট, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, শিমলা, গোয়া ও জয়পুরের হানিমুন প্যাকেজ, মেগা ড্র থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম।
পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেনো নাংকুকমানি চিনি মকল চং ন জরানো টং থাংনা বাগি চুবাও হাইফানো চং চিনি মকল ন নাইকল না খরওই থাঙ্গো মুইতো নারকদি 90% vision loss ching jora jora o check up khlaijang ma baino mathage man Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bage shalbubrum no tong borok ni modern equipments the skill shak hamnai nei rok je fruphano tongo norok ni bage Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামাতাই নি যতন খাকা হামিয়া ফারে হামবাই Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student, and students in deep learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Kolongka ang Sunita Morashik nuruk zotono lam shugo sinita bushok zorani kok borok kok tumawo. Pulano fadi na leyano tini ni kok tuma bokragrok. Hostel bisingo panu safety kore rung surungui tongne hasini buri shekli rok. Kokishal horo hostel complex bisingo habai hosini buri rok ni dokate dalam buka horo shikla. Aba haikino hostel ni buri rok no kok sitra tekai sheleng masinta kok shaka shikla. Adi mo kokishal horo women college hostel ni kok tuma. Hai no hai kok di chal horo no kok kifil mani lama wo samu sitra khai ni rok ni ya kok putok khai jaka
Agortala TV ni khorak sa kokma thonai Mosumi Singha Shamu Sitra Klaini rokni Shakawo Karakbo Sungzamani Shamungo Tangshal Fungo West Agortala Thanawo Thangai Additional SPD Uchibe Malai Kok Shaka Pranab Shakani Tuidoi Mumbai kokma thonai ni Kashatin Uttar Pradesh in Lakhnu wala har party mungo klai thimani Sri Venkateswara University wa MBBS pori thongnai hasini khorako shikla shopper shida patmuni shalong yaglo tangshlo bini mangkri hasyo phai shopai ka pager ambulance bike mangkri phai shopai mani ko to man khan kilo shopper shida sinago thangi shopai kha hasini montrokra professor Kumari Shaha Hai khungsa riksha te bike mal khung thai lai mani party mongo thika khoroksa riksha chalok nai thine ni mukto tonda stong thai bisagor amsayo party mora jafaragulu ni RMS somni amsayo Tangshlo Durgapur amsiya tongmani bari phangbu phangbai kalai na bai tera mongo kalai kha khungsa ration shop te khungsa prani phangnok Kisi sahabat bupang pojang ni kati karesun dilat pada mengerti bolong beri ni osama seperti itu sawit khadu bang mani tok shaka resun dilat sama potatat. Tangshlo Sela reminder ni bagai district education officer bai thangoi balai kha sibai jela hakoni sarboshika teachers rock Piaba State Fund Relief Saizagya ko apni bagai tabuk panu goroma salary ditagya omani kokshaka sarboshika ni khoroksa teacher tabuk koktoma shukroboi Hostel bisingo fanu safety kore rungsurungui tongnai hasini buri shekli rok koktisal horo hostel complex bisingo habai hostel ni buri rok ni dogate tailam bukha khoroksa shikla aba haikino hostel ni buri rok no khokchitra teklai sheleng masingsa kokshaka shikla padimung koktisal horo women college hostel ni koktuma Bas reo to malkhung bisingo thanglai su khlainai buriro rompre sokpre khlaijak mani yagolo tabukhe Girls Hostel Complex bisingo habai hostel tongnai burirokni room bisingo hamnani naikha khoroksa shikla abo shimia hostel ni dogate tailam beser dei burirokno naisomkha a shikla aboni logi logi burirokni room ni doga phiok de henai dogate tailam bukha aborok Paitogo hostel ni burirok thamsa ke a shikla no kasuna ni naidok mani Piaba ashikla termani hostel bisingni ongkhori khari thangani saidokha hostel ni burirok bai sungjakmani yaglo hostel ni burirok nse khoksitra ekhlai middle finger phunoi kalangkha ashikla
apa? Party Muniagulo Belaino Kiri Masazak Tabo Women's College ni House Hostel Tongai Buriro. Tamani Bagai Eba Bobahai Shamuni Nahar Mongo Buriro ni Hostel Bishingo Habui. Hostel ni Rom Bishingo Hamani Saito Ka Aboro. Abonati Yuwana Mate Kamang Mawak Raizak Hostel ni Buri Shikliro. Rumo Tongmani Maisa by Rumo Hamani Hike. Almost la Masa Shinia to one Chasala Paye. Nala de wind the am Tin Barbo Yang was a young was a Hangachung. No good Kiriway. Rumo Habu Janla Kaso Gedi is like Yankari with Tomani Senta. Amas a Janla Paita, Dum get Togu Tompalo. Gamas a direction of Hostela Habitanka. Get you. Unko by Shon or Shinero no Corredi Prigo or Yango Paleka get this Kango Payolke no Tankabo. Get a more lam or dead of Hobimabo. They say Gok Hania by Shao Tango. Tamaro is Haitang. Behind Jurini Sirigitango or dead or Hobimale. Oita time roga hamani abo. Sare ataro unkana. Jeng bono sungka tamo hine. First no go sung tamo kita hani sung mane. Bomte shui gro kuno ke dibo yes siro se. Nge aban pore bo jung bo jodi no kam nangoi phayong bo sunu saiman de. Nge amoro bukun saya jomoi se nai do. Nge aban pore le bo direct se hostel ta habi thangsi. Amo o window bo togi pai male. Nge chung chiri lai khata ki ruwe. Nge Jung mem dong no bokol hagang ka pro mem tu kere bini kwataro go lo ki sok pa ka mem bo sala thang pai khan ke security guard okre jana no hasta no tongo bo mono su saka abole jung thamale sakai pa no boro ka pro security guard no apro no ko khini na si bo আসলো দেখে মনে হইতাছে যে ড্রিঙ্ক করে রইছিল তো তারপর আমি আই পড়তেছি তো এদিকে গাড়ি যাইতেছে তো গাড়িরে কইতাছে যে উষা বাজার যাইবো নি তো গাড়ি দাঁড়াইছে না দেখছি তো আমি আমার আওয়াজ পড়তেছি তো দিকে কলেজ গেট আর হোস্টেল গেটের মাঝখানে আইছি তো ছেলেটা অনেক স্পিডে হাইটটা আইছে তো আইস আসছে পরে আমার একটু সামনে গেছে তো আমি তো হাইটটা আই পড়তেছি তো ওইখানে আইসি আমারে কো হাই তো আমি কোনো রেসপন্স করছি না পরে তো আবার আমারও সরি কইছে তো আমি স্পিডে হাইটটা আই বসে এরপরে আমি আর কিছু কইতে পারি না আমি আমার রুমে গেছি আয়া কি শুনছো এখানে ভিতরে এখানে আর কিছু শুনছি না তারপরে দিদি তারা আমি কইতারে না ঘুমাই গেছিলাম কাফে দিদি তারা কইতেছে মিটিং হইতেছে তুমি মিটিং এ আইও আর আমার একটা ভিডিও দেখাইছে কইছে দেখোছে ছেলেটারে চিনুনি আমি কই আমি একটু আগে ছেলেটারে রাস্তাতে দেখছি এতটুকু ছেলেটা কি ভিতরে আইছিল এটা আমি দেখছি না আমার পিছে আইছে না আমি ওই তো ফোন তো গিয়া আমি আবার পিছন দিয়া চাইছি সাইডে কেউ নাই তো আমি আবার আমার রুমে গেছি এর আগে ছেলেটা দেখা গেছে নি এলাকাতে এর আগে আমি আর দেখছি না আমি ওইখানে কলেজ গেটের সামনেই দেখছিলাম আচ্ছা এই যে এখানে তো সিকিউরিটি থাকে থাকা সত্ত্বেও কিভাবে মানে ভিতরে প্রবেশ করে কয়টার সময় বন্ধ হয় এটা 10টার সময় ওই গেট বন্ধ করে এই গেট তো আরো আগেই বন্ধ করে দিলাম কতদিন ধরে থাকো এখানে আমি 1 বছর হইছে কোনখানে বাড়ি আমবাসা সে কি কোনো ছবি টবি নিছিল মেতে আইছে না কার মানে এখানকার কোনো আমি তো দেখছি না আমি তো কইতাই না আমি আমার রুমে গেছি আমি এখানে না আমি ওই আরেক বিল্ডিং এর ভিতরে ভিডিওটা কি দেখছো মানে এটা কি ভিতরে আসলো না বাইরে একটা রিকশা ড্রাইভার দেখছিলাম আর দিদিটা ফুলাটা আছিল Hostel visit khainani time ongkha sharingni dangba jora afrohorni at 45 pm tamjongo fiaba bahaike main gate ka shulia bono security guard abnoti sungjarke security guard tam shaka khanaunai di তাইনে আমারে কইতেছে যে বাইরে সঙ্গে কই যান আমি ডেন্টালে যাইতেছি ডেন্টালে যাইতেছি কিছু করে আমি সাহেব দিচ্ছি আমি ডেন্টালে তো যাওয়াই লোক কেমন শেষ আমার বলে কথা এবার যাওয়ার সময় তাইনে আবার কইছে কথা যে আমি যাই না डेंटल सिक्योरिटी भी कोई डेंटल ডেন্টালে তারা তো ডেন্টালের কথা কইয়ে গেছেন ঠিক আছে কারণ অন্য কথা বলে তো আমরা পারমিশন করতে এটা তো মেয়ে লোকের হোস্টেল হ্যাঁ ছেলেরা কিভাবে যায় না এমনিতে কোনো সময় রিলেটিভ থাকলে তারা যায় বা পাশে লাইলে তো অনেক সময় কইলে আমরা তো যাই গাট আছে গান গাটের মধ্যে কথা বলছি আপনি যে এন্ট্রি করতে দিচ্ছেন কোনো নাম টাম লিখছিলেন না এরকম তো কোনো নাম লেখা থাকে নাম ছাড়া কেন পাঠাচ্ছেন নাম ছাড়া কেন এর মধ্যে কেউ নাম লেখে না তো স্টুডেন্টের কথাই একটা মেয়ে লোকের হোস্টেল এটাতে আপনি ছেলে লোক মানে ছেলেরা পাঠাইছেন না ছেলে আমি তো কইলাম যে না এন্ট্রি তো এটা হয় না এন্ট্রি তো কোনো করা হয় না
সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, শিমলা, গোয়া ও জয়পুরের হানিমুন প্যাকেজ, মেগা ড্র থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো